vastaste või vastaste eitamine ja lihtsalt keeldumine vastumeelsetest ja vägisi peale sünnitud aktsioonidest, mida meelsamini hoopis naeruvääristama kaldutakse. Selle poolest Eesti rahva hing erineb tunduvalt Läti naaberrahva ja saatuse kaaslase omast. Okupatsiooni olustik on täpselt samane, kuid reageerimine okupantidele läheb väga palju lahku. Lätlased ei oma sellist sisedissipliini, vaid on palju impulsiivsemad tunnete väljapaiskamisel kuni sabotaasi ja vastuhakuni. Samal ajal kui eestlased põgenesid töösunduse või mobilisatsiooni eest ära metsa või lahetaha varju, kaldusid Läti metsavendade salgad kallale tungidele, lõhkusid sildu, häirisid rongide ja autode liiklust, terroriseerisid koguni oma rahva reetjaid ja võõra võimu sabarakke. Eesti olemuses ei ole nii palju terroriseerimist, vaid palju enam boikoteerimist. Kui üks maapois sai käsu metsatööle minna, kirjutas ta ringkirjale: "Palun mitte tülitada." See ongi Eesti vaimsusele üks olemuslikumaid tunnuseid. Eestlane ei tülita teisi, kuid ei lase tülitada ka ennast, vaid teeb, mida tahab, aga mitte mida ja kuidas tahetakse. Eestlane ei ole ründav aktivist, vaid läbilõhki reaktiivne tüüp, kelle käärimisprotsess tavaliselt tögamiseks kristalliseerub. Muidugi leidub ka eestlaste hulgas orjaliku hingelaadiga lipitsejaid ja lömitajaid, kes ei oma enda maksma panuks küllaldaselt uhkust ega enesetunnet, vaid alistuvad isikupäratult roomama ja selgrootult pugema. Seejärel äratab erilist tähelepanu, et selliseid roomajaid ja kahepaikseid esineb Eesti tõusiklikus haritlaskonnas suhteliselt palju rohkem kui laias rahvamassis. Juba enne okupatsiooni aega läks ju väga moodi nii nimetatud pugejate hurjutamine, eriti nii nimetatud Pätsi persepühkijate pande aadressil, nagu pilgati. Kui juba pugemine omaenda vabariigi võimukandjate ees tekitas halvakspanu, siis pugemine võõraste okupantide ees järeldas paratamatult veel viha ja põlgu kadakas aksteks, häbistades kogu rahvast siiski saksastamisohust päästa. Muidugi kerkisid ka okupatsiooni aastail jällegi Eesti emad koos oma mudilastega kohe nende esirinda, kes alustasid vasturünnaku mitte moodsate tankidega ega lennukitega, vaid sageli otse lapselikkuseni primitiivsetena tunduvate pilkenooltega. Aga nende noolekeste mõju oli laste maailmale otse muinasjutuline. Eesti noorus süstiti võõraste okupantide propaganda vastu üleolevalt ja lausa irvitavalt immuunseks, kuni endasse suletud heroismini, mida kõikides Eesti koolides võidi tõdeda. See Eesti massi inimeste sangari meel võis valmistada õpetajale hingelist naudingut ja vormilisi raskusi isegi klassitöödes, mille näitena avaldagem siin aprillis 1941 ühe algkooli viienda klassi õpilase enesejäädvustus. Kui see Eesti olemust kehastab poiss Vello E, peaks vahepeal suureks sirgununa raud eesriide taga juba hukkund olema. Kelleks tahaksin ma kord saada? Mina tahaksin saada ohvitseriks. Kui lõpetaksin ohvitseride kooli, siis ei püsiks ma minutitki siin lubaduste maal.
siis, kui kommunistid tulid 21. juunil Eestisse, siis lubasid nad töölistele 8-tunnilist tööpäeva. Kuid nüüd võetakse koosolekul ilma tööliste nõusolekuta 10-tunniline tööpäev vastu ja üteldakse, et 10-tunniline tööpäev on võetud vastu 100%. Sellepärast ei taha ma elada Nõukogude Liidus, sest see on ainult üks näide. Kui oleksin juba ohvitser, siis põgeneksin üle Soome lahe Soome ning ootaksin parajat juhust, kui kodumaa vajab mind. Siis sureksin rõõmuga Eesti rahva eest, sest suren kangelasena, nagu surid Kuperjanov, Irv ja teised. See on minu unistus, milleks tahaksin saada ja millena surra. Kuid aja jooksul võib see unistus aihtuda ja tekkida uued. Naeruvääristamisel on see salapäraselt nakatav omadus, et ta kaotab igasugu pieteedi ja autoriteedi tunde. Üle Venema võidakse suure aukartusega palvetada Leenini, Stalini, Marksi ja Engelsi pühakujude otse kui jumaluste poole, kuid Eestis nad olid üle öö abe, vunts ja kaks karvast, keda mingi propaganda, isegi mingi terror enam austama ei suutnud sundida. Üle Venema võidakse sõnase pildis ülistada Stalini suurt asja, kuid Eestis selle süütu kõnekäänu mõju oli nii kohutavalt naerma, plaksutama ja vaimustuses juubeldama innustav, et kompartei pidi kõnekäänu tarvitamise valjult ära keelama. Kurradi koolipoisid oli üks kompartei juhte kirunud. Muidu nad vilistavad ja trampivad, aga Stalini suure asja eest oskavad küll möirgama pista. Tegelikult läksid koolipoisid naeruvääristamisega veelgi kaugemale ja samastasid roppudes värssides sümboolselt, et kogu Venema või selle puna paradiisi kultuur ei olegi muud midagi kui ainult Stalini suur asi. No katsutagu siis sellist kultuuri veel kuidagi tõsiselt propageerida, liiati nõukogulikult rakendada. Noh, nii kolhoosi korras ja stahhaanavlikult. Ja kui Tartu pugevad professorid hakkasid oma salongides punanurki avama, siis Tartu kingseppade artellis loobuti punanurkade propageerimisest õige ruttu. Sest kingsepad põrgulised avasid oma punanurki peldikuis ja kirjutasid kompartei suuri loosungid sinna mitte tindiga, vaid hoopis aisvama midiga. Aga just niisama põles natside ajal läbi kindralkomissar Litsman, kes vaeneke pidi ju roppude maamatside pärast isegi oma nime kirjutamist e-tähe lisamisega eestistama. Ka tänapäeval võidakse pisikese pilkenoolega näilise autoriteete paremini tabada kui tõsise võitlusega nende vastu. Naeruvääristamine taotleb pikantsuse ja kahemõttelikkuse kõrval teadlikult just lapsikust ja vänguseni läilaks ajavat parodeerimist. Sõnade valikus ei olda tagasihoidlik, vaid pakutakse üle poseerivalt poisikeseliku ropendusega. Jah, anormaalseis oludes häbistatakse sellega, mida normaaloludes häbenetakse. Kõnevikuuridega ei tõlgitseta ilutunnet, vaid hoopis vastupidi just vastikuse tunnet. Nalja ja pilkega ei otsita esteetilist naudingut, vaid äritatakse eetilist meelepaha, provotseeritakse plahvatust. Jah, otse süüdatakse kõik sisemised vastuaku lõhkeained praksuva trotsimissädemega. Tagantjärele võivad okkupatsiooni naljad sellepärast sageli liiglabased ja toored tunduda. Nende mõju mõistmiseks on vaja alati ka vastavasse miljöösse sisse elada. Nende ülepakkuva pingutuse puhul ei tohita unustada, et neid ei ole plahvatanud rahulikes meeleoludes.
vaid kirgede üleärrituses, tungide kaoses, ümbruse ja kogu elu tasakaalust välja paiskavas äärmiselt ägedas õhuäire meelehärmas. Mida kindlamini end terrori tõttu valitsema ja taltsutama õpitakse, seda enam kiheleb alateadvuses tahe mõne pilkepommiga eriti hävitavalt raksata. Ja kui juba kord riskeeritakse suud avada, no siis ka enam ei pühitseta ega hoolita tagajärgedest, vaid puistatakse puha välja, mis vähegi meenub. Teiselt poolt ärgem unustagem ka seda kummalist levingu viisi, mis okupatsiooninaljade sõnastusvabadust on soodustanud. Egas okupantide surve all saada pilget nende pihta avalikult levitada. Ei trükis ega ettekandes, ei isegi vabas vestluses ega võõraste juuresolekul, vaid naljad levitatakse salajas ja varjatult. Neid peidetakse sosinasse või paljundatakse käsitsi ja jäätakse teistele nii, et keegi levitajat ei tea. Selline teadmatus ahvatleb aga veelgi enam sõnade rajutulega mängides vallatama ja liialdama, lõõpima ja ropendama. Kui venelased okupeerisid Eesti, siis hakkasid paljud hingepiinadest välja pääsu joomises ja enda unustuses otsima. Ülemaaliselt joodi vabariigi matuseid, mis kaldusid kahte äärmusesse. Ühelt poolt tõlgitseti oma südame ustavust isamaalises laulus, teiselt poolt lämmatati oma tuleviku hirm ja aastus kuraasitamisse ja üleolevasse alvakspanusse kõigi tiblade ja nende sabarakkude vastu. Alkoholi uimas joobutakse ka illusoorsest ja saavutatakse enda üleolutunne autosugustiivselt õhulosside ja tühja ooplemisega. Seda kibedam on siis ka eneseiroonia ja taganemine grotesksesse ja paradoksaalsesse või lihtsalt nonsens sõnamängu. Sama kallak on omane juba meie orjaaja rahva naljale ja kogu meie rahva hingele. Kui tegelikkuses ei leita enam mingit tugipunkti oma eksistentsile, siis otsitakse seda ikkagi veel kasvõi fantaasiast ja luuleloomingust. Kui tegeliku elu võitlus küll kaotatakse, siis jätkatakse seda ometi unelmate ja igatsuste, soovtungide ja kasvõi mälestustegi vallutamatus kantsis ja vähemalt kujutatakse end ikkagi võitjana. Selline hingeelu on soomesugu rahvaste üks iseloomustavamaid jooni, mis läbi aastatuhandete ikka meie idamaist päritolu paljastab ega lase meid kunagi läänelise elutunde agressiivset ja ekspluateerivat enda maksma panu tungi mõista. Liiati selle jõhkrusi, julmusi ja alatuid jultumusi kaasa teha. Muidugi on ka venelased läbi lõhki lääne päritolu, aga kaugeltki mitte ida, nagu ainult asjatundmatuses mõisted sassi on aetud. Küll aga on õigustatud ja vajaline kommunismi järsk eraldamine läänelisest demokraatiast. Samuti on Eesti vaimse ja ingelise lõhkikäristatuse mõistmiseks vaja meeles pidada, et eestlaste päritolu ei ole mitte ainult lääneline, vaid meie esivanemad siirdusid läänelisse kultuuriilma alles sajandeil Kristuse sünnipaiku. Sulatades oma rahva hinge ja iseloomu nii hästi lääne ja ida sugemeid, kuna meie tõeline olemus on hoopis põhjamaine. Suhtumine võõrastesse on soome ugrilastel ja aarjalastel põhjalikult erinev. Aarjalane kujutleb võõrast barbaarse vaenlasena, keda on vaja allutada ja orjastada või pikema jututa maha nottida.
soome-ugrilane ei häiri võõrast enne üldse mitte, kui see ise ei tule teda häirima. Ja ebasõbraliku võõrast ei taheta tappa, vaid sellest tahetakse lahti saada nii, et ta minema peletatakse või et ta siin viimibine talle endale piinlikuks ja ebameeldivaks moonutatakse. Seda on Eestis aina osatud teha, nii et okupantidel alati meie juures ebamugav on olla, hoolimata kõigist majanduslikest hüvedest ja näilisest sõprusest. Mõni tilgakene irooniat ja narritamist ikka poetatakse okupantide enesetunnet mürgitama. Näiline sõprus ja poolehoiu teesklemine on sageli õige lääge taluda. Seda tundsid Vene okupandid eriti häirivalt, kui nad võrdlesid, et soomlane tuleb sulle vihaselt vastu ja kiristab pussi ammaste vahel. Eestlane aga naeratab sulle mahedalt ja hoiab pussi selja taga. Või võtkem võrdlus lätlastega, kes minevad kommunismi pajas kiies punaseiks nagu peedid. Kuna eestlased püsivad ka kõige kuumemas tules ikka nagu redised. Pealt küll punased, seest aga täitsa puhtalt valged. Et Eesti rahva hinge püsivus läbi aegade paremini mõista, meenutagem sel puhul märkust Läti Enriku kroonikast. Et eestlased lasevad end küll ristida, kuid loputavad pärast ristimisvee ära, jah, lasevad küll kiriklikult matta, kuid kaevavad isegi hauad salajas lahti ja matavad surnud ikkagi ümber hiide esivanemate juurde ühiseks lahutamatuks hõimutervikuks. Katsutagu siis sellist rahvast tasalülitada. Kogu oma olemuselt väga konservatiivne Eesti rahva juures pole uute traditsioonide juurutamine nii lihtne vormi muutus, nagu oletasid Vene kommunistid. Venemaal muutus otse spordiks uusi mõisteid kombineerida ja pikkade võtmesõnaliste nimetuste algustähtedest isegi uusi sõnu otse kui mänguks kujundada ning käiku lasta. Hakati ka Eestis selliste silpsõnadega mängima, kuid märgati varsti, et igale lühendile tekis kuhjaga nii halvamaigulisi tõlgitsusi, et parem ära tarvita. SSSR oli üle Eesti populaarne kui sitaste sibulate sööjate riik või suregu Stalin stahhaanavlikult ruttu. NSVL ei kõlanud põrmugi Nõukogude Sotsialistliku Vabariikide Liit, vaid hoopis nälgivad sandid vahivad läände. Ja kui heal lapsel palju nimesid öeldakse olevat, siis Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik pidi küll üliheana tunduma või näima, sest ENSV sai hullupööra palju meelitusnimesid, nagu näiteks. Enne nälg siis viletsus. Eestit nöögib seltsimes vares. Enne nägematu sulide valitsus. Eestis nuumatud sead Venesse. Endiste noorsotsite väljestu. Ja nii edasi. Muidugi jurgiti ära ka Eesti kompartei lühend EKP. Ega kurat pühitse, kuna kõrge usulisest rahvakomissarist RK sai rahva kurnaja. Isegi seltsimehe lühend sai uue mõtte ja sisu, sigamine sööma. Ja kui rahva omakaitsest sai rahva silmis käevaruka lindil ilutseva lühendi RO järele röövlid omavahel, siis töörahva miilitsale ei olnud enam kerge lindi kandjatki leida, sest see oli ainult tite miilits. Teadagi ei oldud ka kiitusega kitsi. Punasõduri mütsinäru sai kõlava nimetuse täide vaatetorn. Punaarmeelane ise oli Vanka Vastjanka. Kompartei ajalugu nöögiti lustipulbriks, nii nimetatud poliithariduse loengud olid katekismuse tunnid.
Nõukogude põhiseadus oli Stalini särapäike ja kompartei liikmed olid naljavennad. Liikmekandidaadid aga pannilakkujad. Kuna Komnor kutsuti maguspuder ja ustava parteitu bolševiku kohta öeldi juba varjamatu alavääristamisega topus. See vastu aga narmendavaid sunnitöölisi tituleeriti kaasani üliõpilasteks. Kõik nõukogude sümboolika sai ilusasti üle sümboliseeritud. Isegi Nõukogude Liidu vapp, sirp ja vasar tähega, sai sügavama mõtestuse. Aamriga kolksti pähe, sirbiga kõri maha ja siis mutkui tähtede taha. Üle öö tekkis igasugu naljandeid ja kõnekäändudele lisaks isegi moodseid mõistatusi. Kuna löök lauludele eriti tüüpiliseks kujunes vanade ja uute Venemalt toodud tekstide parodeerimine, kuni issa meie ja usutunnistuse ümber tõlgitsemiseni. Nagu seda poliitilise surve aegadel juba varemgi ja mujal maailmas küll ja küll on tehtud. Alamal esitataksegi klassikalisi näiteid rahvapilke eri aladelt. Algul punaparadiisi ja pärast pruuni põrgu ajastust. Sõnastuse toorused olgu vabandatavad, aja enda toorusega. Kuid kõige ropemad vaimukused jäetakse siin siiski avaldamata. Paljudest avaliku elu tegelaste tögamiseks sihitud naljadest esitatakse siin esialgu ainult mõningaid tüüpilisi näiteid. Ühtlasi palutakse iga heatahtliku lugejat oma mälestusi Eesti rahva õudseist varjusurma aastaist meelde tuletada ja selle raamatu autorile kui Eesti rahva luulearhiivi juhatajale talletamiseks saata aadressil Landspart Uppsala. Mõista, mis see on. 50 peaga sajajalgne, kõht vastu selga ja selg vastu kõhtu. Kui seisab, siis haiseb, kui liigub, siis karjub. See on rühm punasõdureid. Teiseks, issa meie paroodia. Meie pättide kamp, kes sa oled Toompeal. Pühitsetud said sina Kremlis, sinu riik on Moskvas. Sinu tahtmine sündigu nii vanglas nagu sünnitöö laagris. Meie igapäevast leiba anna meile tarvituse järgi, sealiha näita ainult kaugelt ja anna andeks meile meie sõnad, kui ka meie andeks jõuame anda oma nuhkidele. Ära saada meid mitte Siberisse, vaid päästa meid ära marksismist ja leninismist, sest sinu päralt on riik ja riigi rahad üürikeseks ajaks. Aamen. Kuidas Eesti okupeeriti sõjata? Miks võeti Eesti enne kui Läti? Läti on ju suurem, Balti riikide sentrum ja nii edasi. Selle kohta ütleb Stalin. Oleksime Läti enne võtnud. Lätlased küsinuksid eestlaste käest, kas tulete appi? Eesti vastanuks. Tuleme. Oleks läinud sõjaks. Nüüd aga võtsime Eesti enne. Eesti küsis küll Läti käest, kas tulete meile appi. Läti aga vastas, et ei tule. Nii saimegi sõjata. Punaarmeelaste kuub. Kord küsiti ühel punaarmee sõdurilt, kes lõikavalt külmal talvepäeval vantsis nagu tavaliselt ikka ringi ilma sinelita. Kas õhukese pluusiga külm ei hakka? Kuidas nii? See on ju villane. Aga kas suvel sellega ei ole kuum? Kuidas nii? Sel ei ole ju voodrit all. Vahelduvad ajad. Olid ajad, olid majad. Autod seisid ukse ees. Läinud ajad, läinud majad. Miilits seisab ukse ees. Tulid ajad, tulid majad. Hitler vahib ukse ees. Kaovad ajad, kaovad majad. Stalin jälle ukse ees. Mingu majad. Võitlus jätkub ukse ees. Saagu ajad, saagu majad. Vabariik meil ukse ees.
Nende ridade kirjutaja kõneles juba 1. novembril 1946 Stockholmis teemal okupatsioon rahvapil pilke kõverpeeglis. Kuulutamas olid ka mõned rahvusfondi tuusad, kellede kohta ennustati õieti. Need on selleks liik tõsise näoga mehed, et ka nalja ja pilget meie välisvõitluseks oskaksid ära kasutada. Seda seisukohta rõhutas rahvusfondi sekretär ja nii nimetatud telefonikataloogi dotsent juba varem, kui ta Uppsalas 26. septembril 1946 globaalse paatosega propagandat tehes surm tõsiselt tõotas, et rahvaluulet rahvusvond igatahes küll trükkima ei hakkavat. Aga kuni ei koida valgust pagulasjuhtide vaimu öös, säilitagem rõõmutuld eraalgatuse nalja tungaldega ja kantkem seda edasi kasvõi pilkest suitsvate tõrvikutega. Soome sõnameister Elmi Helminen on kirjutanud suurepärase artikli ühest tähtsaimast maailma printsiivist. See on kogu looduses ja kõigi vaimselt vähegi arenenud inimeste juures avaldub huumori meel. Inimese intelligentsi mõõdupuuks on see, kas ta saab naljast aru, kas ta oskab ise naljatada ja kas ta jaksab teiste tögamist ning pilget enda kulul välja kannatada või seda koguni veel nautida. Lootusetult õnnetu on inimene, kes ei oska enam naerda. Ahastus viib kokku varisemiseni. Siiras elirikas naer on laste eesõigus ja täiskasvanute õnnistus. Kodu, kust kaob nali ja naer, on otse kui järv, mis hakkab mudasena kokku kasvama ja lähebki lõpuks umbe. Aga rahvas, kes jõuab oma saatuslööke huumori ja irooniaga leevendada, see rahvas ei kaota ka oma elujõudu ega võitlusvaimu. Vaid võib ühes sugupõlves teise tõendada oma esivanemata vanasõna kristalliseerunud elutarkust. Keegi ei jaksa hävitada ilmast pajuvõsa ega talupoja sugu. Eesti rahva saatustee ei ole olnud kerge käia. Sageli on kaotatud kõik vahendid ja varustus. On kaotatud sõbrad ja kaaslased. Kuid üks abinõu ja liitlane ei ole eestlus kunagi maha jätnud. Vaid on meid ikka edasi aidanud. See on hea tuju, mis jaksab ka läbi pisarate naerda ja seega meid hävingust päästa. Mure on hingele otse kui lihaste ülepingutus ihule, millest vabastab vali, nali ja naer. Kurbus ja lein on ingeline reuma ja tiisikus, mis ruineerivad inimesi vaimselt, kui neid ei ravita rahutunde ja elurõõmuga. Meid täitku armastus ja aukartus kõige selle vastu, mis väärib leina. Kannatav kodumaa kohustagu meid tegudele, kuid ärgem nõrkegem meeleeitesse, vaid ületagem ahastus ja säilitagem hea tuju. Säilitagem vankumatu tahe mitte ainult surra, vaid ka elada oma vaba kodumaa heaks. Ning huumori meele järele otsustades peaks Eesti rahvas küll maailma andekaimate hulka kuuluma. Küllap ka vahvamaite hulka, sest selle rahva omapäraseks vägiteoks on nuttu naeru alla matta ja naljadega kurbust katta. Oskar Loorits, okupatsioon, rahvapilke kõverpeeglis.